Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! Siz Haberler informatsion programmamıznı seyir etesiñiz. Studiyada men, Leviza Seytbilâlova çalışam ve bugün biz böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Rusiye Federatsiyası Devlet Duma deputatları Natalya Poklonskaya ve Ruslan Balbek bugün Aqmescitte grajdanlarnı qabul ettiler. On beş yaşındaki Alina Temirkayeva acele yardımda muhtac. Saq rayonında Yañı fidan adlı ekinci rayon festivali olıp keçti. Qızıltaş qırımtatar futbol taqımı bu mevsimde nevbetteki Aqyar taqımına qarşı matçnı keçirdi. Bu ve diger vaqialar Haberler informatsion programmamızda. Bugün Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov Rusiye Federatsiyasında Qırımdan çıqqan Devlet Dumasınıñ mebusları Mihail Şeremet, Ruslan Balbek, Andrey Kozenko, Konstantin Baharev, Svetlana Savçenko ile iş körüşüvni keçirdi. Körüşüvde Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov da bulundı. Körüşüv devamında Qırım yolbaşçısı qayd etti ki, Qırımdan seçilgen Devlet Duma mebusları öz işinen qırımlılarnıñ saylavlarını aqlamaq kerekler. Вопросы вы все сами знаете, которые стоят у нас на повестке дня. На сегодняшний день в Государственной Думе на рассмотрении около восьми законопроектов находится, которые были поданы до начала избирательной кампании. На вас будет обязанность каждому в своих комитетах, соответственно, проконтролировать прохождение этих проектов, выступить в случае необходимости, внести вопросы на рассмотрение фракции. От вас, в том числе, мы ожидаем работы в поле здесь, это в том числе в те дни, когда вы работаете непосредственно в регионе, это одна неделя в месяц получается как минимум. То есть задача одна – мониторить проблематику среди граждан, то есть как бы совместно с нами дальше вырабатывать пути решения, те, которые требуют на федеральном уровне, на федеральном, те, которые требуют усилий от республиканских, от муниципальных органов власти, соответственно, вы даете справку нам, мне и Владимиру Андреевичу, и мы, соответственно, запускаем процесс реализации этих решений уже на местном уровне, на республиканском. Hatırlatamız ki, Ruslan Balbekniñ namzeti Milletlerara munasebetleri boyunca komitetniñ reis muavini olaraq tayinlendi. Natalya Poklonskaya Havfsızlıq ve habarğa qarşı komitetniñ reis muavini vazifesini becerecek. Konstantin Baharev Devlet qurucılığı ve qanun çıqarıluv komitetine kirdi, Andrey Kozenko, Maalleviy bazarlar boyunca komitetke. Svetlana Savçenko endiden Medeniyet komitetinde çalışa ve Qırım premyer naziriniñ sabıq birinci muavini Mihail Şeremet Yaqarlıq komitetine kirdi. Rusiye Federatsiyası Devlet Duma deputatları Natalya Poklonskaya ve Ruslan Balbek bugün Aqmescitte grajdanlarnı qabul ettiler. Körüşüvde Qırım sakinleriniñ eñ aktual ve pıtraqlı meselelerini muzakere ettiler. Anda bizim mühbirimiz Alime Kaybullayeva bulundı. Milletler işleri boyunca komitetniñ reis muavini Ruslan Balbek grajdanlar qabul etilüvi devamında Devlet Dumada becerilecek işler planları aqqında tarif etti. Bugünki körüşüvde yarımadanıñ sakinleri epsi seslendirilgen sual ve problemalarnı mebus öz nezaretine aldı. Olarnı o Devlet Duması seviyesinde çezecek. Что касается справок о реабилитации, мною внесен проект закона, законопроектный план на осеннюю сессию. Вот, и речь идет о внесении изменений в закон о реабилитации жертв политических репрессий, которые позволят упростить получение справок о реабилитации и сократить вот до законодательной нормы, предписанной в федеральном законе, до трех месяцев. Значит, второй вопрос – это о статусе иностранных граждан. Я также участвовал совместно с ФМС в разработке изменений в данный федеральный закон. В двух чтениях в Федеральном комитете по государственному строительству уже вопрос был рассмотрен. Также я его актуализировал уже с председателем профильного комитета, с Павлом Владимировичем Крашенниковым. Поэтому буду стараться, чтобы вот также в плане осенней сессии мы этот вопрос решили. Grajdanlar çeşit suallernen muracaat ettiler. Esasen olarnı reabileştirüv spravkalarınıñ alınuvı, grajdanlıq ve topraq meseleleri meraqlandırdı. Flüra Bekirova Ruslan Balbekniñ qabulına reabileştirüv vesiqasınıñ alınuvını tezleştirmek ve mesken ev şartlarını eyleştirmek ricasınen muracaat etti. Deset let живу на kvartire, doç invalid tretьей gruppı s detstva i dvoye vnuçat, sın, rabotı net. Oçen obnadejili menya, prosto spravoçku mı ne mogli poluçit, ona gotovaya, no ço-to ne dayut, çerez mesяц skazali, seyças obeşçali uskorit, ya nadeyüs, çto. Чем-то мне помогут, хотя бы на очередь или землю, я не знаю. Руслан Исмаилович сказал, что льготы есть. И даже завтра меня уже пригласили пойти, начинают с продвижения и сказали, что ускорят справочку. Roza Ahmedova ailesi ile Özbekistandan Qırımğa 2014 senesi qaytqan edi. Amma bugünki künge qadar bir aile azası yaşamaq içün vesiqalar alıp olamay. Tek reabiliştirüv aqta vesiqa alındı. Yardım almaq ümütinen o Ruslan Balbekke muracaat etti. Bugünki künge qoranta Yalta şeerinde kirağa alınğan kvartirada yaşay. Надеемся, что нам помогут здесь как-то легализоваться, получить вид на жительство, ну и в дальнейшем, конечно, гражданство. Легко очень получили справку о реабилитации, буквально за неделю. Большое спасибо, вот, кто этим занимается. Но ФМС, вот, чтобы здесь как-то легализоваться, получить вид на жительство, вот это вопрос номер один. Böyle qabulnı bugün em de Habarcılıqqa qarşı komitetniñ reisi, mebuslarnıñ kelirini nezaret etken komissiyanıñ yolbaşçısı Natalya Poklonskaya keçirdi. Oña Qırım sakinleri habarcılıq, yalancılıq meseleleri boyunca ve mahkeme qararlarınen em de uquq qorçalayıcı organlarnıñ işinen razı olmağan grajdanlar muracaat ettiler. Жалобы совершенно разные. Вот как в прокуратуру поступали по разным вопросам. Это и бытовые вопросы, и вопросы, которые связаны с непониманием правоохранительной системы, с несогласием принятых решений. Совершенно разные. Это вопросы в том числе и с непониманием судебных решений, которые выносятся в интересах того либо иного субъекта той или иной стороны. Вот сегодня тоже были жалобы на наш суд, Крымский суд Верховный. Ну, женщина приводила такие доводы, довольно-таки веские и убедительные. Она показывала все документы, но, однако, в судебном заседании ей даже не дали возможность показать эти документы. Grajdanlar qabul etilüvi ketişatında mebuslar qayd ettiler ki, böyle tedbirler er afta keçirilecek. Böyleliknen Qırım sakinleri ile bağ tutulacaq ve olarnıñ meseleleri parlament seviyesinde çezilecek. Alime Kaybulayeva, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Qırımda keçken raatlıq künleri devamında yol naqliye qazaları neticesinde 5 insan elâk oldı. Anğara, yani Perevalnoye köyünde Tavriya Slavuta ve Honda Civic arabaları bir-birine uruldı. MÇS hadimleri zarar körgenlerni arabalardan çıqardılar. Olarnıñ ekisi yaralarından vefat ettiler. Aqmescitte ise Yalta yolunda Deo aydavcısı Eski Orda, yani Lozovoye köyünden Maryino tarafqa yol alaraq qarşı yolğa çıqtı ve anda Nissan Qashqa arabasına kelip urdı. Qaza neticesinde aydavcı ve eki yolcu can berdiler. Bugün Qırım Cumhuriyet yolbaşçısınıñ teşebbüsi ile Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov Ay-Petri dağında çalışqan iş adamlarınen körüşti. Körüşüv devamında Ay-Petri dağında hocalıq aleketiniñ ketişatı muzakere etildi. Devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnovnıñ fikirine köre, er bir faaliyet Rusiye Federatsiyası qanunları boyunca yapılmaq kerek. Qırımnıñ mesken kommunal hocalıq nazirligi Krımteplokommunenergo teşkilâtına yañı 9 tehnika nushasını ayırdı. Olarnıñ yardımınen qızdıruv mevsiminde olğan problemalarnı tez vaqıtta çezmek mümkün olacaq. Endi bu teşkilâtta yañı altı traktor, MAZ kranı ve suv çekken eki mahsus gaz maşinası bar. Сегодня мы вручили предприятию ГУП Крымтеплокоммунэнерго спецтехнику. В целом эта спецтехника была закуплена за счет средств бюджета Республики Крым. На эти цели было выделено 660 миллионов и планируется закупить 153 единицы спецтехники. То есть это и экскаваторы, и самосвалы, и спецтехника для перевозки бригад АВР. Mesken kommunal hocalıq naziriniñ muavini Yakub Zeytullayev aytqanına köre, yañı tehnika yaqın vaqıtları ketirilecek. Böyle kibi maşinalarnı tek devlet unitar teşkilâtlar degil de, belediye teşkilâtlar da elde etecek. Devlet unitar teşkilâtlarğa 54 tehnika nushası, belediye teşkilâtlar ise 99 maşina berilecek. Krımteplokommunenergo teşkilâtınıñ baş müdiri öz nevbetinde Qırım Cumhuriyetiniñ akimiyetine teşekkürler bildirdi. Для нас это очень значимое событие, потому что та техника, которую вы видите за моей спиной, это то, без чего мы последние годы, ну, очень тяжело и трудно было выполнять свои работы, связанные с теплоснабжением и с нормальным теплообеспечением жителей Крыма. Эта техника позволит нам выполнять. Своевременно и качественно работы, связанные с ремонтными работами тепловых трасс, с устранением аварийных ситуаций. Bundan ğayrı, Leonid Hotulöv aytqanına köre, tehnika tek Aqmescitke degil de, Keriç, Aluşta, Yalta, Kefe, Kezlev, Canköy şeerleriniñ müessiselerine yollanılacaq. Sabriye Halilâyeva, Ümer Mustafayev, Millet içün. Ukraina Suriye Qırımnı Rusiyeniñ qısmı olaraq tanığanı sebebinden narazılıq kösterdi. Ukrainanıñ İçki işler nazirligi memlekette Suriyeniñ vaqtınca vekâletli temsilcisini Mohammad Sabah al-Hac Bakrini çağırıp, Suriye parlamentiniñ spikeri Qırımnıñ aitligi aqqında ne aytqanını soraştırdı, dep haber ete Ukrainanıñ tışqı siyaset idaresiniñ matbuat kâtibi Maryana Betsa. Evel Suriyeniñ parlament reisi Hadiya Abbas memleket akimiyeti Qırımnı Rusiyeniñ ayırılmaz qısmı olaraq tanıycağı aqqında bildirgen edi. Ukraina tarafı qayd etti ki, böyle bildirüv Ukrainağa nisbetten dostane adım degil ve pek açuvlandıra. Keriç keçitinden köpür qurucılıqnıñ ekinci basamağı başlandı. Tuzla adasında yol örtüsiniñ abadanlaştırıluvı boyunca birinci tehnologik ameliyat keçirildi. Bu aqta Krımskiy most adlı informatsion merkezde haber etildi. Araba yolu köpürinde monolit tiziliş konstruktsiya yerleştirildi, onıñ üstüne kelecekte yol örtüsi töşelecek. 15 yaşındaki Alina Temirkayeva evge qaytqan zaman tesadufen yol naqliye qazasından zarar kördi. Facia oktâbrniñ on ekisinde Saq şeeriniñ Degtâröva ve Fontannaya soqaqları çatışmasında altıncı mektep yanında yüz berdi. Qıznıñ başı yaralandı, onıñ neticesinde o koma vaziyetinde bulunmaqta. Qaza neticeleri ve qıznıñ alı aqqında Ayşe Şulakovanıñ levhasında. Oktâbrniñ on ekisinden berli Alina Temirkayeva Saq rayonınıñ hastahanesinde buluna edi. Anda oña ameliyat keçirildi. Qafa kemigine eki taraflı trepanatsiya yapıldı. Oktâbrniñ 21-nde çıqış reanimatsiya bölügi Alinanı Cumhuriy bala klinik hastahanesine yetkizdi. Postupila ona s tyajelımi travmami çerepno-mozgovımi. Sostoyaniye devoçki takje rastsenivaetsya kak tyajeloye, rastsenivalos. Vot, na danный момент состояние, опять же, девочки, да, крайне тяжелое, нестабильное, обусловлено именно тяжестью черепно-мозговых травм. Проводится пока что интенсивное лечение в нашем отделении. Qızçıqnıñ babası Ernest Temirkayev haber etkenine köre, araba qazasında Saq rayonınıñ Orehovo köyünde yaşağan sakin qabaatlı. O, beyaz Toyota aydavcısı olaraq büyük sürat ile ketkeni sebebinden qazağa oğradı. Başqa arabanıñ aydavcısı ve maşnada bulunğan adamlar da yol naqliye qazası neticesinde zarar kördiler. Toyota Rav çetıri, u neho byla pomeha sprava, ona ne propustila maşinu Şkoda. I oni stolknulis, dve maşiny stolknulis vmeste. I râdom prohodivşaya naşa devoçka eyo zatsepila. Moya doçka v oçen tâjolom sostoyaniyi. U neyo bolşaya travma golovı, v kome, poka sebâ ne prihodit. Alina Temirkayevanıñ qartanası ayta ki, qızçıq maşnalardan qorqıp, er daim yolda pek muqayt ola edi. Mama govorit, esli mı vdvoyom idem, ona mamu, naoborot, otdörgivala nazad, vot do togo ona, znaçit, ona videla etu maşinu, может быть, ona ne mogla idti vot k etim maşinam, vot kak oni eyo zatsepili eyo, ya ne znayu. Uruv neticesinde Alina qaza yerinden bir qaç metrge attırıldı. Qızçıqnı tek on beş daqqadan soñ taptılar. Prohodila kakaya-to jenşina, uvidela, çto v storone eşço rükzak est, i našla tam devoçku i vtoruyu skoruyu pomoşç. Tolko potom, çerez kakoye-to vremâ do neyo dobralis. Saq şeeriniñ Degtâröva ve Fontannaya soqaqları çatışmasında qaza olğan yerde kerekli yol işaretleri ve suniy obalar, yani lejaçiy politseyskiy degen şeyler yoq. Bu havflı yerde bir qaç metr uzaqlıqta ise altıncı litsey-mektep yerleşe. Mariya Afonina avariyanıñ şaatı oldı. Onıñ sözlerine köre, bu çatışmada endi qaza yedinci kere yüz bere. Çeşit idarelerge muracaatlar cevapsız ve diqqatsız qaldı. Poslednyaya avariya kogda byla, ya stoyala, krutila soki, tak mne banka s ruk vyletela, mne pokazalось, çto mne vorota zbilo. Takaya byla straşnaya avariya. I deduşka moy zakriçal, ya dumala, çto ego maşina zbila. Vot. I tut je ya vıbejala, smotryu, maşina perevernuta, rebenok stoit v krovi, vytânuli rebenka. I jenşina lejit, devoçka, verneye, lejit, eta devoçka molodenkaya, kotoraya eta samaya, lejit râdışkom. Saq şeer memuriyet başınıñ muavini Şerif Osmanov qayd etti ki, bugün yol işaretleri qoyulıp başladı, olar yol areketini terkipke ketirir. Eto budet pât svetofornıh kompleksov T sem, eto takiye s joltım signalom po ulitse Stroitelnaya, po ulitse Degtâröva. Takje eto budut iskusstvennoye nerovnosti v koliçestve. 12 штук, в народе называются лежачие полицейские. Это также улица Строительная, улица Дегтярева установлены. Сегодня уже столбы под светофоры ставят в городе. В течение 10 дней будут полностью установлены вот все те знаки, которые сейчас перечислил. Это не только вокруг школы-лицея, это еще вокруг школы номер 2, которая также находится на этой улице, на улице Строительная. Qırımtatar faal iştirakçileri Temirkayevlar ailesine maaliviy yardım toplanğanını aqta ilân ettiler. Maddiy yardım köstermege istegen insanlar içün qızçıqnıñ anası Temirkayeva Liliya Asanovna adına rekvizitlerni beremiz, RNKB, 22, 00, 02, 01, 06, 23, 94, 62. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Akim Bekirov, Millet içün. Saq rayon medeniy evleriniñ ve köy klublarınıñ yigirmiden ziyade icadiy taqımı Yañı fidan adlı ekinci rayon festivalinde iştirak ettiler. Tedbir Saq şeeriniñ medeniy sarayında ötkerildi. Yüzden ziyade insan qırımtatar halqınıñ medeniyetine, oyun ve yır sanatına öz sevgisini ve ürmetini taqdim ettiler. Merasimniñ ketişatı aqqında mühbirimiz Ayşe Şulakova devam ete. Yañı fidan adlı festival endi ekinci sefer ötkerile. Bu tedbir endi Saq rayonınıñ vizit kartası oldı. Saq rayon memuriyetiniñ medeniyet bölügi ve qasabalar ara medeniyet, sanaat ve halq yaratılıcığı merkezi merasimniñ teşkilâtçıları olalar. Мы постарались отобрать только зрелищные номера, массовость. Одна из критериев была при отборе. И в том, что именно количество участников очень большое. Такого еще не было. Вот в этом году у нас очень много участников. И в основном все дети. Balalardan ğayrı festivalde Saq rayonınıñ belli icracıları iştirak ettiler. Bugün bayram, bugün quvan, köz aydın bugün. Yığılışıp musafirler bizim sofrağa. Saq rayonında 29 milliy taqımlar bar, olardan on doquzı qırımtatar kollektivleri. Festivalniñ iştirakçileri yırlar ve oyunlar ile zengin qırımtatar medeniyetini ve dülberligini ifade ettiler. Yaş ve istidatlı iştirakçiler öz teessuratları ile paylaştılar. On takoy yarkiy, krasivıy, mnogo detey priyehalo na konkurs, oçen krasivo tantsuyut. Mı poznakomilis s novımi devoçkami iz drugih ansambley, iz raznıh rayonov, more vpeçetleniy. Pek, oy, oçen horoşo tantsuyut vse, krasivo. Saq rayonınıñ sakinleri icadiy taqımlarnıñ çıqışlarına yüksek qıymet kestiler. Er çıqış davuşlı alğışlarnen ozğarıldı. Bizim balalarımızğa baqsaq, bugün bek dülber olğanların kördim. Yahşı avalar aytqanlarını eşitemiz. Endi Alla qısmet etse, biz onıñ içün Qırımğa keldik, bizim bu yaşlarımız össün dep. Onıñ içün bugün bayramı bek yahşı. Alla qısmet etse, böyle bayramlar da bek çoq olsun. Alla qısmet etse, bu bayramdan ğayır, daa bizim torunlarımız da bu şeylerni körsinler de, bu şeylerni yapıp, böyle Qırımda yaşayıq demege istey edim. Ya oçen dovolna etim kontsertom. Pust tak je prodolžayut dalşe pet, tantsıvat naşi deti. Festivalniñ soñunda taqımlarnıñ icadiy reberleri fahriy yarlıqlar ile mukâfatlandılar. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Franko adına Qırım Cumhuriy universal ilmiy kitaphanede Litsezreniye adlı fotosergi açıldı. Sergi çerçivesinde rusiyeli fotoressam İvan Yalancı ile icadiy körüşüv olıp keçti. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Sultane Mecit bile. Franko adına Qırım Cumhuriy universal ilmiy kitaphanede açılğan serginiñ teşkilâtçısı Solntseklöş icadiy ustahaneniñ Skif adlı fotoklubı oldı. Onıñ reberleri Aleksandr Kadnikov ve Arvidas Şemetas. Fotosergide fotoklubnıñ portret eserleri taqdim etildi. Выставка планировалась, собиралась где-то последние полгода, и мы включены в процесс выставочной работы прекрасного зала библиотеки имени Франко. И нам предоставили зал вот заранее в октябре было намечено, и, соответственно, так вот случайно попалось, что Иван нашел время приехать, прилететь на сутки из Москвы и прочитать мастер-класс именно вот в день открытия выставки. Dinara Ahtemova fotoresim ile endi yedi yıldan berli oğraşa. Onıñ aytqanına köre, fotoressamğa qartbabasınıñ fotoresimleri. resimleri ilham berdi. Мой дедушка занимался фотографией еще когда мы жили в Абхазии. Я тот период не застала. От него осталось очень много фототехники в доме, и проявители. И мы, я помню, с братом в детстве этим увлекались дома, ну, так, баловались, да, там печатали, фотографировали на пленку, дома печатали это все в темной комнате. И как-то вот такие вот моменты вот остались в памяти, эмоциональные, может быть, я не знаю. И само творчество фотографий всегда привлекало как жанр вообще искусства. Em de fotosergi çerçivesinde rusiyeli fotoressam İvan Yalancı ile icadiy körüşüv keçti. O, bu saada 1997 seneden berli çalışa. İcadınıñ esas yönelişleri, bu art ve ticariy syomka. İvan bizim televizion taqımımızğa master-klassnıñ maqsadları aqqında ikâye etti. Я прилетел сюда с одной лишь целью поделиться опытом. Поделиться опытом профилированием камер, калибровки мониторов. Вот ради этого мастер-класса прилетел. Мой мастер-класс в двух тематических частях. Первая часть – это прикладное использование цвета. Вторая часть первой части – это калибровка монитора. Fotograf Dinara Ahtemova qayd etti ki, em endi başlap yaratqan fotoressamlar içün, em de mütehassıslar içün tecribe ile paylaşuv pek müimdir. Обмен опытом всегда важен, и он дает возможность развиваться обеим сторонам. И тем, кто дает опыт, и тем, кто получает. И такие мастер-классы, ну, они важны. Мы узнаем что-то новое, мы можем в спорах найти какие-то ответы на ранее, там, да, которые было трудно, например, найти. И когда обмениваются вот на уровне даже городов, это тоже очень важно и интересно. Fotoklubnıñ reberlerinden biri Arvidas Şemetas tarif etti ki, fotoklubnıñ episi azaları mütehassıs fotograflar degiller. Olarnıñ arasında eñ çeşit yaşlı ve çeşit zenaat ile oğraşqan insanlar bar. Sultaniye Mecit, Ramazan Alevapov, Millet içün. Qızıltaş qırımtatar futbol taqımı bu mevsimde nevbetteki Aqyar taqımına qarşı matçnı keçirdi. Oyun Bağçasaray Drujba stadionında olıp keçti. Bu Qızıltaşnıñ ev meydanıdır. Matç nasıl esap ile yekünlendi, mühbirimiz Nariman Tarsinova bile. Oyundan aldın eki taqım futbol meydanda sport meşğuliyetler keçireler. İdmanlarnı Qızıltaş taqımınıñ ekinci idmancısı Enver Seydametov keçire. Bu vaqıt ise meydanda bayraqlar yerleştirile. Bir qaç daqiqadan soñ taqımlar arbitrler ile meydanğa çıqıp, bir-birini selâmlaylar. Niayet, arbitrniñ sızğıruvı eşitile, demek, birinci taym başlandı. Birinci taym kergin müitte keçti ve birinci top Aqyar taqımınıñ qapularına kelip kirdi. Golnı Sultan Kuşanov urdı. По началу чемпионата был защитником крайним, но тренерский штаб пересмотрел свое решение и решил, что мне лучше играть впереди, полузащитником или нападающим. Сегодня они выпустили меня, и я показал, что я могу. Забил гол. В этом чемпионате, да, это первый мяч, который я забил. Ekinci taymnıñ birinci on beş daqqası Qızıltaş taqımı içün ağır keldi. Amma oyuncılar özüni qolğa aldılar. Penalti şekilinde qazanılğan ekinci golnı Vladislav Tsoy urdı. Oyunnıñ soñunda golnı Marlen Ablâtifov urdı. Какие могут быть впечатления, когда команда побеждает? Только положительные эмоции, как бы у нас в команде спасибо, потому что, говорю, у нас был промежуток времени, который на протяжении мы четырех матчей проигрывали. Как бы и мотивационный как бы, характер носил матч, и технического, тактического плана как бы, очень важен был матч. И как бы, я думаю, Севастополь очень хорошая команда, с хорошими обычаями футбольными, спортивными обычаями. Ну вот, как бы, мы добились положительного результата, это самое главное. И по игре, как бы, я думаю, что мы не уступили вообще ни в чем. То есть был какой-то провал 15 минут во втором тайме, было так, очень положительные эмоции и качественная игра. Qızıltaş taqımı tek birinci mevsim oynay, amma endi böyle güzel neticeler köstere. Тренировки проходят, то есть, ну, три раза в неделю тренируемся, интересные тренировки. И постоянно, конечно, улучшается, э, то есть мы сыгрываем, то есть сыгранность появляется, потому что недавно, недавно только сформировалась команда. Вот, то есть узнаем друг друга. Sekizinci turdan soñ Qızıltaş üçünci yerge köterildi. Taqımnıñ esabında endi dört ğalebe bar. İleride taqım daa çoq matçlar keçirecek ve ümüt etemiz ki, çoq ğalebeler qazanacaq. Neriman Tarsinova, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımğa furtuna yeli yaqınlaşa. Oktâbr 24, 26 künleri yarımadamızda saniyede 20, 25 metr tezlikte yelniñ olması beklenile. Bu aqqında Qırım boyunca Rusiyeniñ Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Bu sebepten yerli sakinlerni ve yarımadamıznıñ musafirlerini muqayt olmağa çağıralar. Ve şimdilik bu olğan malümatlarımız edi. Haberlerniñ rus tilindeki çıqışını saat 20 otuzda seyrete bilesiñiz. Biz ile oluñız. Körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.